Mutta yksi asia, mitä need inimarengu aruanded ka natukene on võib-olla püüdnud nagu edasi anda, on seda mõtet, et kuna on tegemist inimarengu aruandega, et see inimese areng ja inimese investeerimine on nagu kõige tähtsam asi. Sest meil siin Eestis on ju pikka aega ikkagi selline mentaliteet, et noh, asfalt ja betoon on nagu kõige tähtsamad ja siis tulevad kõik muud asjad. Ja majanduskasv on ikka üle kõige. Noh, majanduskasv ka, aga jah, majanduskasv, aga ikkagi kui nüüd vaadata ka tänasene välja, et kui need igasugused investeeringuid vaadata, et siis noh, kui on valik, et kas üks viadukt veel, tõenäoliselt viaduktide osakaalu poolest Eesti on maailma tipp, ma usun, kui keegi viitsiks selle niimoodi teha. Pingeria teha, et mulle tundub, et selline inimarengus, see investeerimine ikkagi, mis iganes põhjusel on jäänud nii-öelda, noh, et see ei ole nagu number üks asi. Aga ma ei tea, miks ta on jäänud? Miks me ei väärtusta seda? Nagu mina investeeriks kindlasti. Kuna me kõik teame, et näiteks ülikoolide õppekulud on umbes viimased 100 aastat ei ole tõusnud. No kolm vähemalt, jah. Jah, et siis noh, lükkaks mõne viadukti esitamise edasi ja paneks noh, uvi haridused, mis asjad siin kõik praegu laual on. Et see mõtte viis ikkagi, et kui me mingi asja valmis ehitamine, et see on nagu tähtsa asi. Ja siis noh, tulevad seal mingisugused õpetajad, hooldajad ja kõik, need on ka, aga ütleme, siin on nagu tähtis. Et see on võib-olla ka see mõtteviis, mille tõttu me sinna 30. Positsioonile ikkagi viimase 10-15 aasta jooksul pidama oleme jäänud. See on kuskil mingi klaaslagi ees. Me tõusime ja nüüd seisame.